Kabukid. Yas ko lang ako nga tagsa. Nga papilion ka, eskwela kung kunas kampo. Eskwela. Ngano man? Para mag-alam, mag-on sa eskwela. Day og mag-alam ka kung sala nimong sala nimo ni mas imong pagkaalam. Mag-on. Magtuon, unsaon nimo imong tuon, makatuon ka tapos unsaon nimo unsaon pag gawin nimo sa imong pagtuon. Ano bala kung mag-alam ka ba? Di ba mag-alam ka? Oh, te unsaon nimong pagkaalam nimo? Usalan nimo ubrahan magdako ka. Gago. Yawa di kampo. Magdako ka magsara ubrahan nimo. Pili mo alam. Ubra ka kampo. Sa pilihan nimo? Kampo o eskwela? Di nga eskwela. Ha? Nga eskwela pilihan mo. Para maganda to. Tayo di po to ay. Last to puno. Duwan na puno mga bukid. Puli na kami. Kag ipakita ko sa inyo ang kuiba nga ginakahadlokan namon. Pakita ko sa inyo mga kabukid. Mga lumpat ganiya, mga amo digto no? Asa dapit ang amo ganiya? Asa ang mga amo ganiya dapit? Isa aron daw mga kawin na. Asa nga dingin dapit kang kahoy? Aron da ko nga daw lang bato dira sila. Pila ka buok amo? Daghana eh. Daghan. Ay, masay magwa. Tingaari ka pa di. Tuwing kauban mo lang lumpat ang anak ka pa di. Yawa mga bukid ay. Happy ka sa bukid. Happy ra mo tanan dire. Tuwing kaon